Helo, fe enw yw Fflur Elin a dyma fy stori i. O'n i'n gwybod mod i'n ddeurywiol o oedran eitha ifanc. Oedd e'n rhywbeth o'n i wastad yn gwybod. Mae lot o bobl yn dweud, sut o ti'n gwybod? Wel, o'n i'n gwybod achos yn yr un ffordd gyda cannoedd o blant eraill, mae gyda nhw fatha crush di newid ar rywun. Fi'n cofio gwylio Tomb Raider gyda Angelina Jolie a meddwl fi'n teimlo'r un ffordd amdani hi ac ydw i am Orlando Bloom yn Lord of the Rings. Oedd e'n rhywbeth wedyn nes i dweud fy hun, reit, fi ddim yn mynd i feddwl am hwn. Fi'n mynd i gythio fe i un ochr a peidio meddwl amdano fe. A nes i lwyddo i wneud hynny am spel, ond wedyn pan des i oedran tua 15-16, oedd e'n dod yn lot fwy anodd i anwybyddu, a nes i'n drio'n galed iawn i anwybyddu fe. O'n i'n meddwl fi'n licio dynion, na i cwrdd y dyn, na i briodi fe, na i gael plant, bydd popeth yn ffain, sdim angen i fi siarad am y ffaith bod fi hefyd yn licio menywod. Ond mae anwybyddu ran o'ch hunaniaeth chi yn rhywbeth sydd yn anodd iawn. Mae e'n cael effaith negyddol iawn ar dy les a iechyd meddwl os wyt ti'n trio cuddio ran o dy hunaniaeth. A na be nes i trio wneud a nath y cael effaith gwael ar fy iechyd meddwl. Ond wedyn nes i dod yn fwy gyfforddus gyda fy hunaniaeth a naeth teledu helpu gweld cymeriadau oedd fel fi a chwrdd y pobl eraill sy'n rhan o'r gymuned LHDT a nes i dechrau dod yn gyfforddus gyda fy hunaniaeth a teimlo mod i'n barod i ddweud wrth pobl. Does dim really un stori dod mas gyda fi achos a fod yn onest dyw dod mas ddim yn rhywbeth sydd yn dod i ben. Ni'n byw mewn byd sydd yn heterorywiol iawn felly mae'n rhywbeth fi'n gorfod dweud wrth pobl trwy'r amser. Nes i dweud wrth lot o fy ffrindiau agos yn gyntaf. Wedyn penderfynu mod i'n barod i dweud wrth fy rieni am rawd. Felly nes i eistedd nhw lawr yn y lolfa, diffodd y teledu a dweud, reit, fi eisiau sylwch chi nawr. Oedd mam yn meddwl mod i'n feichiog, so oedd hi yn upset i ddechrau. Ond wedyn nes i esbonio mod i'n ddeurywiol a dyna oedd e. A fod yn onest, o'n i wedi bod yn adeiladu fy hun lan i ddweud wrthyn nhw am oesoedd. O'n i mor nerfus, really poeni, o'n i wedi gweld ar y teledu fel y holl straeon yma, pobl yn dod mas a teulu nhw'n cico nhw mas a popeth fel hyn. Ond oedd yn heili di derbyn fi'n syth a jyst i dweud bod nhw'n caru fi. Naeth dad newid ei ringtone ar ei ffôn i Bye Bye Baby y gan. A that was it. O'n i yn teimlo'n well achos o'n i'n teimlo o'r blaen mod i'n cuddio ran o fy hunaniaeth rhagddyn nhw a ni'n deulu sydd yn agos iawn felly oedd yn odd mod i ddim yn trafod y ran yma o fy hunaniaeth gyda nhw. O'n i yn teimlo fel oedd baich di cael ei godi off y sgwyddau ar ôl i fi ddweud wrthyn nhw a ni jyst yn teimlo ein bod ni'n agosach oherwydd hynny. Nes ni, fi wedi parhau i ddweud wrth pobl a mae dod mas yn broses sydd ddim yn gorffen a mae'n mynd yn haws, mae'n mynd yn lot haws. Mae dal yn anodd weithiau, fi dal yn teimlo nerfus yn meddwl sut maen nhw'n mynd i ymateb i hyn. Fy nghyngor i bobl sydd eisiau siarad am eu hunaniaeth nhw yw bod, dim byd yn bod gyda pwy ydych chi'n cwmpa mewn cariad gyda nhw, bod rhaid i chi wneud yn siŵr bod chi'n teimlo'n saff ac yn teimlo'n barod i ddweud wrth bobl, ond hefyd yn fy mhrofiad personol i, a falle bod fi wedi bod yn lwcus, ond mae rhan fwyaf o bobl fi wedi dweud wrthyn nhw mod i'n ddeurywiol wedi fy nerbyn i. Ond oedd e'n rhywbeth oedd yn bwysig iawn i fi wneud, ond oedd ymateb pobl mor dda bod dim sgil-effeithio negyddol, felly oedd e jyst fel, llai cario ymlaen gyda fy mywyd yn hapusach a gyda pobl yn gwybod y gwir amdano fi. Felly dyna ni, dyma fy stori i.